PNTL hala'o ona identifikasaun ba timoroan na'in-rua ne'ebé alegadamente fasilita xinés na'in 18 hodi hala'o atividade jogu online iha Fomento 1. Ligadu ho xinés na'in 18 ne'ebé antes ne'e ekipa konjunta halo buska no apreensaun ne'ebé aluga komunidade ida nia uma iha área Fomento 1, suku Comoro, postu administrativu Dom Aleixo, tanba alegadamente envolve iha atividade jogu online. Portavós PNTL, Superintendente João Belo dos Reis informa, Servisu Investigasaun Kriminál halo ona identifikasaun ba timoroan na'in-rua ne'ebé alegadamente fasilita sidadaun xinés na'in 18 hodi halo atividade jogu online iha Fomento 1. Semana kotuk, DICIC simu informasaun husi parte servisu imigrasaun nian, katak sira halo intervensaun ba kompañia balu, ba ofísiu balu, ne'ebé mak deskonfia fasilita ema estranjeiru tama mai, la liu dalan ne'ebé normál. Nune'e, servisu imigrasaun bolu kedas DICIC atu halo intervensaun ba fatin balu iha parte Comoro iha hudi laran ne'ebá, tanba deskonfia sira halo tentativa atu instala jogu online iha uma balu. Tanba ne'e DICIC tun halo identifikasaun, agora rejistu ona ba Ministériu Públiku. Ita aprezenta hotu ba Ministériu Públiku. I fasilita timoroan, timoroan na'in-rua mós ita halo identifikasaun hotu. Ema sidadaun estranjeiru hamutuk na'in 18, timoroan na'in-rua. Ne'ebé mak ita identifika iha prosesu laran. Hotu-hotu ne'ebé mak ita lori mai iha DICIC, ita halo identifikasaun para bele submete ba Ministériu Públiku. Sira ne'ebé mak fasilita, sira ne'ebé mak tenta atu loke, ita halo identifikasaun hotu. Nia iha relasaun ba servisu imigrasaun nian, ita entrega ba imigrasaun, relasaun ba krime nian, halo prosesu ne'e. Iha sorin seluk ne'ebé ligadu ho parte defeza ne'ebé lamenta no dúvida ho ekipa konjunta nia atuasaun, buska no apreensaun ba nia kliente, tanba la kumpre prosedimentu legál no la iha mandadu husi tribunál, maka Superintendente João Belo dos Reis hatete, PNTL hala'o servisu tuir lei de'it ne'ebé vigora iha Timor-Leste. Hanesan advogadu, hanesan defeza, nia iha direitu atu ko'alia kona-ba saida mak ninia kliente sira sente la satisfás. Maibé ami servisu nafatin tuir koridór lei, i ami iha komunikasaun kontínua ho parte Ministériu Públiku atu orienta ami, ami halo ami servisu. Ami aprezenta ona autus ba Ministériu Públiku, depois ami hein delegasaun kompeténsia mai, ami sei ke'e di'ak liután. Daudaun ne'e sidadaun xinés na'in 18 asegura hela iha Fomento 1, iha uma ne'ebé antes ne'e sira renda hodi halo atividade jogu online. Juliana Maria, GMN.